Sorry. Out. Kak Rian, poya-poya dulu. Dam, kau minggir bae kalau lagi main itu tuh, Dam. Wah, masih ada, Bos. Fire, Adam.